Taturi Isa Almaseh nyang na lam Quran. Peue nyang Po teu Allah tuléh lam Quran? Nyoe kon mantong kheun ureuëng laén, tapi nyoe mandum geupeutrang lam Quran. Soe kheueh Isa Almaseh nyang seubeutôi jih? Geutanyoe han tatulak dan tameuiman keu Gobnyan, meunyoe geutanyoe tadeungoe dan tameurunoe nam boh ayat nyoe. Peue nyang geupeugah lé Al-Quran teuntang Isa Almaseh? Sa, Isa nakeuh kalimah Allah, lahé dari Roh Po teu Allah. Quran An-Nisa ayat 171. Isa Almaseh kalimah Allah dari nyang keukai meusifeuet ilahi. Isa geukheun keubeunaran, Al-Haq, nyang meunurot Quran nakeuh nan untuk Po teu Allah. Dua, Isa suci. Quran Surat Maryam ayat 19. Kheun Nabi, tieb-tieb aneuëk Adam nyang ban lahé dicukéh lé Iblih, teukeucuali Maryam ngon aneuëk gobnyan. Hadis riwayat Bukhari, nomboi 1493. Lhée, Isa geuteurimong wahyu seucara langsong, kon meulalu malaikat Jibril atawa lumpoe. Quran Surat Ali Imran ayat 55 dan Quran Surat Al-Maidah ayat 110. Tieb-tieb nyang geukheun lé Isa nakeuh wahyu dan janji Po teu Allah. Gobnyan sabe beutôi ateueh peue nyang geupeugah dan buet gobnyan. Keupeuet, Isa geuteurimong geular Almaseh dari Po teu Allah. Quran Surat Ali Imran ayat 45. Almaseh arti jih nyang diurapi. Teurjeumahan dari Almaseh lam kitab Injil nakeuh nyang kudus. Kudus lam bahasa Yunani nakeuh nyang diurapi. Bandum nabi geutulông lé Allah, tapi lam Quran geuboh nan Almaseh atawa nyang diurapi nakeuh Isa. Limong, Isa geupeukuat lé Roh Po teu Allah. Quran Surat Al-Baqarah ayat 87 dan ayat 253. Hakikat Isa Almaseh meubeda ngon nabi nyang laén. Kuasa Gobnyan hana teubatah di donya ngon di akhirat, teubukti dari mukjizat nyang geupeubuet. Nam, Isa jeuet geupeubuet mukjizat, seperti geupeu-udeb ureuëng maté, geupeupuléh ureuëng sakét. Quran Surat Ali Imran ayat 45 dan Quran Surat Al-Maidah ayat 110. Alkitab dan Al-Quran geucatat le mukjizat Isa Almaseh nyang geupeubuet. Keusimpulan jih, Al-Quran peucaya Isa Almaseh dikandong lé Roh Kudus. Isa nakeuh keubeunaran Al-Haq, keubeunaran nyang harôh jiteupeue lé mandum ureuëng. Isa geupeunyata lam Injil, "Lôn jalan nyang beutôi dan udeb. Hana meusidroe ureuëng pih geupeuamphon dan seulamat meunyoe hana peucaya dan ikot Isa Almaseh. Meunyoe gata peucaya, maka gata akan meurumpok keuseulamatan nyang keukai di syeuruga."